Good Morning ASEAN ช่วงสายตรงอาเซียนตอนนี้คุณคริสเตนอยู่ในสายแล้วนะครับ Very good morning to you Kristen Hi good morning Good morning long time no see Okay so how's things in Singapore Things are good it's already kind of busy even though it's just started the new year not so long ago Okay and then we're gonna have Chinese New Year soon Yeah so any plan for the celebration Not quite well all the shops are already playing all the Chinese New Year music so it kind of puts people in the mood but you know it's like you've just eaten a lot for Christmas and eaten a lot for New Year now people preparing to eat a lot again for Chinese Okay It's the continuity of festive events right Yes So it's the beginning of the year Right so what do you have in terms of topics for us today Yeah, so today I'm talking about how the government is looking to deal with fake news, and it's something that a lot of governments around the world are now talking about. Because ever since Donald Trump kind of started talking about it, suddenly it seems to be an issue in so many other countries. And so Singapore is no exception. They're also wanting to talk about fake news and how we should deal with misinformation. And last year, the law minister said that he was going to introduce new laws to deal with fake news. And there were some questions about whether, that would be a good thing or not, whether Singapore really needed new laws because we already have a lot of laws that govern speech and what you can or cannot say. So, but this year, when Parliament sessions opened, he didn't actually introduce new laws, but in fact what he did was table a green paper, which was the government laying out the issues for discussion. So they laid out things like, evidence of foreign countries like Russia trying to deliberately sow misinformation that might affect another country's elections, the US and France and Germany, and talked about how that could be dangerous and how Singapore would need to be prepared. And then off the back of that green paper, set up a select committee to look into the issue and report back to the government. So now the select committee is currently looking for views from the public until the end of February. So people can actually email in and send their views. And so it's just as part of the national discussion of what we need to do about fake news. And in fact, some people are even asking actually how big is the problem because, it's not actually new, like misinformation and hoaxes and things like that are not new to Singapore, to any other country. It just happens to be that now that Trump is saying fake news, everybody starts paying attention to it and talking about it. And another criticism is that if we are following in this trend, then the concern is that this idea of fake news could be very easily abused by governments to stop people from speaking. Because even the way Donald Trump is using fake news, he's not necessarily actually talking about fake news. He's just talking about things that he doesn't like. True. Yeah, so there's a lot of concern now about, whether we really need this, how we balance this with the need for freedom of speech in Singapore. How we balance this with the laws that we already have. Which is already serious. Yes, so we already have quite a lot of laws. We have laws like the Telecommunications Act and the Sedition Act, which the Telecommunications Act already outlaws spreading misinformation deliberately. The Sedition Act, already outlaws speech that spreads ill will between communities. So one of the questions is, do we actually need new laws to deal with the problem? Those existing laws kind of work. Yeah. Wow. Any social reaction towards this? Because actually so many concern and criticism towards the suppression of freedom of expression in Singapore. Sorry. So I suppose it's a bit
it because the news, ever since the government started, saying, oh, we need to deal with this, we've started seeing things in the news as well, where they're like, oh, look, this was untrue, and it kind of spread on social media. So the mainstream media, following the government's narrative, have, flagged examples. The Straits Times last year even had a little kind of sort of weekend conference that was actually talking about fake news and deliberate online falsehoods. So it does, if you look at the mainstream media, it does bring that issue up. So it gives people the impression that yes, we need to all talk about this. But how much of that is just following the government's narrative, as the mainstream media quite often does in Singapore. There is, so some critics have said, we haven't even actually proven that fake news is that serious a problem in Singapore. So in the Green Paper, the examples that the government brought up are examples that were actually dealt with under current laws or examples that were, quite long ago. So they were talking about online falsehoods, but the examples they give in the Green Paper are like with print media in the 70s in Singapore. So it's not really established. So some people are discussing that it's not really established what exactly the problem is in Singapore. But at the same time, there are other people who say, yes, we need to be prepared. Even if there's no major issue of it now, we should actually be prepared for it before it happens. Yeah. Okay. Thank you so much for joining us this morning. Yes, thank you. Okay. Thank you for your time. Bye. Have a nice day. Yeah, have a nice day. Goodbye. Bye. ครับนะครับคุณคริสเตนก็มาพูดถึงสืบเนื่องไปจากที่คุณวิเล่าเมื่อช่วงก่อนหน้านี้เรื่อง fake news ของโดนัลด์ทรัมป์ที่โดนัลด์ทรัมป์อยากให้คุณวิช่วยสรุปเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์สั้นๆนิดนึงครับเผื่อมีคุณผู้ฟังท่านไหนเนี่ยที่ไม่ได้ติดตามช่วงก่อนหน้านี้หรือว่าอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวครับครับก็คือช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องของกรณีที่มันมีข่าวออกมาค่อนข้างจะเยอะมากขึ้นนะครับและทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็ได้ออกมาเหมือนคล้ายๆกับแสดงความไม่พอใจกับเรื่องของการออกข่าวของพวกบรรดาสื่อทั้งหลายนะครับซึ่งบางทีเขาก็บอกว่ามันมีเฟกนิวส์ออกมาหรือว่าข่าวที่เป็นเท็จเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะตั้งรางวัลข่าวเป็นเท็จให้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของความย้อนแย้งแล้วก็เรื่องของการอาจจะเสียดสีนิดนึงนะครับจากทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งก็อาจจะเป็นมาตรการที่จะออกมาเตือนแล้วก็ออกมาบอกว่าก่อนจะเล่าอะไรเนี่ยควรจะระมัดระวังซึ่งตอนนี้ก็เลยกลายเป็นกระแสที่ได้ลามออกไปเหมือนกันนะครับหมายถึงว่าหลายฝ่ายให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่ว่าเดี๋ยวนี้ข่าวสารมันเยอะมากขึ้นแล้วก็อะไรจริงไม่จริงอะไรจริงไม่จริงเราก็ต้องดูเพราะว่าโลกออนไลน์เรื่องการโพสต์เรื่องอะไรมันก็รวดเร็วนะครับซึ่งก็มาทางที่สิงคโปร์กันบ้างนะครับแต่ว่าในกรณีของทรัมป์เองคุณคริสเตนก็บอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ทรัมป์บอกว่าจะให้รางวัลข่าวปลอมเฟกนิวส์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ปลอมไปทุกข่าวคือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะบอกว่าอันนี้ปลอมจริงๆแล้วคือเขาไม่ชอบข่าวนี้ก็คืออาจจะนำเสนอข่าวที่ไม่ตรงใจของโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยบอกเดี๋ยวจะให้รางวัลข่าวปลอมซะเลยซึ่งทางด้านของรัฐบาลสิงคโปร์เองเนี่ยก็บอกว่าปัญหาเรื่องข่าวปลอมเนี่ยก็เกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์เยอะเหมือนกันอย่างเช่นย้อนไปในปี 2007 เนี่ยนะครับมีข่าวเรื่องฮาลาลพอกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ก็มีการแชร์มีการอะไรก็เป็นแบบคือไวรัลมากนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับทีนี้ทางรัฐบาลสิงคโปร์เองก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะออกเป็นกฎหมายขึ้นมาเป็นข้อกำหนดขึ้นมานะครับเพื่อจะมาควบคุมเรื่องของเฟกนิวส์นะฮะแต่ว่าเราจะได้ยินคำหนึ่งที่คุณคริสเตนพูดตลอดเวลาว่าตอนนี้มันยังเป็นกรีนเปเปอร์อยู่คำว่ากรีนเปเปอร์เนี่ยโอเคแปลตรงตัวกระดาษเขียวนะหรือจริงๆคือสมุดปกเขียวก็คือว่ายังไม่ได้ออกมาเป็นกฎหมายนะครับแต่ว่าเป็นข้อเสนอแนะนะฮะที่ทางการเนี่ยออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้องมีการทำลงประชาพิจารณ์ขอความเห็นจากหลายภาคส่วนอีกทีนึงครับซึ่งตอนนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทางประชาชนสิงคโปร์เนี่ยอีเมลความคิดเห็นเข้ามานะครับซึ่งเขาบอกว่าจะรวบรวมข้อมูลจนถึงสิ้นเดือนผมได้ February นะก็กุมภาพันธ์ปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับผมครับนะฮะทีนี้สิ่งที่ห่วงกังวลกันก็คือบอกว่าคุณคริสเตียนบอกว่าคือปัจจุบันกฎหมายของสิงคโปร์เนี่ยนะครับก็ควบคุม
แล้วก็แทบจะเรียกว่า freedom of expression หรือว่าเสรีภาพในการแสดงออกวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ยของคนสิงคโปร์เนี่ยก็น้อยอยู่แล้วเวลาที่มีการจัดอันดับเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยจะน้อยอันดับต้นๆของโลกเลยพอมีข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยคนสิงคโปร์ก็กลัวว่าจะกลายเป็นช่องทางที่ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับจะมายิ่งควบคุมยิ่งมาจำกัดเรื่องของเสรีภาพในการแสดงออกมากขึ้นไปอีกหรือเปล่าอันนี้คนก็กังวลกันครับก็เพราะว่ากฎหมายที่มีอยู่ก็ดูท่าทางจะมีความรัดกุมแล้วก็ค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่แล้วก็แรงอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมีอันนี้เข้ามาอีกก็อาจจะเวอร์มากขึ้นนะครับว่ามันจำเป็นหรือเปล่านะครับครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับคลื่นข่าว 100.5 MCOT News Network